Ja mõtlesin, kas võib olla nii lamp, et... No kugati naine niimoodi teebki nii! Nii teebki! Ai, ma annan kõik anneks! Kui on naiste õhtu, siis võib! Ai, ma mõtlesin gruppi seks just midagi teha, aga... Ei, gruppi seks on ka okei, ma ütlesin, et naiste õhtu võib, aga ille on naiste õhtu! Naiste ei tohi teistega teha! That's my nigga! Ai, jah, äkki seki! Kaks euri! Jah, ei saa rohkem riideid selga enne kui... Ole nüüd, rahulikult, ära nii... Ei, 2 eurot jäätis ainult. No, räägi. Räägi oma asju. Enne me räägi, kus jäätis osad. Kaks euri. 2 eurot, räägi, ma räägin, mida mis... See ei ole külm ju, see on soovi. On külm, kotsu. 2 eurot. Erinevad maitsed. Kotsu, täitsa külm, just ossime. Just, aja. Sa tahad raha teinida niimoodi? Ülikooli raha. Ei, ülikond. Ah, ülikond? Muidu ei saa abielluda. Abiellun kohe. Millal? Kolm nädalat. Kus on sinu näine? Aga tea mis ta, ma aga okei me räägi. Lukad kinni, 2 euri. Aga vaad siis, kui sa räägid, läheb lahti lukk. Vaatan jää. Okei. Lukk liigub. 2 euri on odab. No okei, meil pole raha kaks. Edu sulle mees. Edu. Aga järgmine kord. Kui järgmine kord läheb täbeeluks, siis me kindlasti ostame terve see kast. Kamma peal ikka jäätis. Oskan kohe teiega kastaga. Kamma peal ikka jäätis. Kastiga koos. Ainus olu siin. 20 eurot saad kõik enda. Kule on odab. Kõik õige, jah. Kaskipel. Aimar.